Ĩtawa Ndanzi sya Ũtukũ, na nĩvo twatonyelela mũthikĩĩsya nthĩnĩ wa Nĩ Kyaũ Kĩkũtetya Ngũkũ mĩtambonĩ yaku number one, mĩtambonĩ ya Mbaitũ. Tĩkwatĩte tĩkĩthya kaĩ maũndũ wetha me mwaĩlu. Asanti wala mũndũ ati mĩtambonĩ. Athi kũkenda. Ndĩ vaa ngũkũnĩ. Ai, kakusi ndi neona. Neona mboi wa mboka. Wakyumwa ndethaa itilanga. Wakyumwa. Ana ikĩvanda. Ndethaa itilanga. Yes, sir. Tende na kũmanthĩthya kũmũkwatya ũmwe ũla taĩle ũtũmũa nake. Nthĩnĩ wa Nĩ Kyaũ Kĩũtetya Ngũkũ mĩtambonĩ ya Mbaitũ, ndatĩka 37. Ĩsaa ya Nĩ Kyaũ Kĩũtetya Ngũkũ. Atĩtwe kwa kĩngĩ ya mwiso. Ndere Kĩmangũ. Nĩ wa Kamusako, e mĩtambonĩ. Hello. Yes, tende na kũkũna namba na ĩndĩ ethĩwa nĩwatũma ĩndĩ namba ĩsu tyo ithe tũkũnĩte. Ata mũneeny'a atakwatĩanĩa ĩtũ kũkũnĩa simũ. Ĩtĩ ũmana asyoka ĩngĩ wakwatya ata. Mũndũ ta Mwende. Mwende ona ya mbee ĩla atũma akũnĩwa bado ethwa ateosa bado. Asyoka asya ĩvaasa simũ. Kati mũnata ya mwiso, ndimanya wekala vaasa simũ. Ngiutĩka ata. Mĩtambonĩ ya Mbaitũ mũthikĩĩsya nthĩnĩ wa Nĩ Kyaũ Kĩkũtetya Ngũkũ. Vindia, tete ĩsaũka. Ndyũka. Ũũ yakilye. Ĩkilĩtye ta ĩna wĩto wa ũleũka. The number you're trying to reach is currently busy. Sio, si mbisi vyũ. Ĩndĩ wa, athai watũma simũ SMS yaku, na nĩwewa nũũkũnĩwa. Yu nĩse ng'atw'ĩka mbisi nĩkĩ? Nĩ kyaũ kĩkũtetya ngũkũ? Bado tende na ũng'ang'ana na namba ila ĩndĩ takwata. Hello. Hello, wake wata? Nesa. Wĩkalile vaasa na simũ? Okay, twĩneena naũ? Mwende. Mwende wĩ ngalĩko syĩva? Sya Masakũ. Thĩna nĩ mwaũ, Mwende? Hello. Ĩĩ, thĩna nĩ mwaũ? Mimi nilikuja nikaolewa. Nikaolewa na mtu alikuwanga na wife. Ati? Mtu alikuwanga ameoa, then wife akapass. Oh, alikuwa ameoa. Yeah. After sasa amepass, nikaenda nikakaa na yeye. Akanisomesha. Okay, ukasomea kwake? Yeah. Okay. 'Cause nilikuwanga Kiambu, KMTC. Ulikuwa college ama ulikuwa secondary? College. College. Yeah. Okay. Mi nikamaliza my course. Ukamaliza course yako? Yeah, nilikuwa nafanya orthopedic. Okay. Nikakuja nikaenda attachment, nikamaliza. So ile harakati tu ya kutafuta tu job. Kuja tu nikapata mtoto. Okay. Na yeye? Yeah. Yeah. Okay. So tunaishi na yeye. Mnaishi na yeye sahi? Yeah. The problem is the sisters to the wife. They are threatening me. They are threatening you? Yeah. Okay. How? Yeah. What are they telling you? Again later. Nambari. Oti mũndũ ĩna thĩna Sami. Kati ũsu ndatila. Ndatila. Asu nala andũ ĩ. Sasa methaa vaiye kĩtanangĩa koti saa. Oh, kũnĩte. Ũsu mwana watwĩkie busy vyũ. Tina wa kũnengane petition yake. Ĩwĩka simũ yake wĩ busy vyũ. Yes, na ndeũkwatĩkana. Ndeũkwatĩkana simũnĩ yake, ndeosa simũ. Wenda nũsu nake amina ũelesya kyu waelesya nĩwatilaa. So, nĩsĩ ndanetĩkĩla kũlw'a kũlyo. Ĩĩ. So, petition yake kongow'a ta ti incomplete. No ũsu. Ndoro ũngĩ. Mwĩthukĩĩsya atende na kũsisya. Ndaa tũmũtethye. Ndaa tũmũtethye. Wĩ vai? Mwende. Oro vai makũlyo ona kĩla mũndũ wĩ namo mate masũngĩe. Ĩndĩ ala tatũma kũtetya ngũkũ, ve andũ simũ syoo syĩthĩa mũndũ ũsu alika ũneena na simũ ĩngĩ, na nũenda ũtethyo. Tũsisye ũngĩ. Wauga ve njingĩ. Tũsisye ũngĩ. Yes, tũitethya Mwende. Nĩ kana watwawa sukulu nĩ mũsyai aũtwaa sukulu. Ndana ũtwaa ũvetinĩ. Ĩĩ. Kwoou, kũthi kwambĩĩa kwĩkala na mũndũ. Nĩ kwĩtha waĩtye kĩla kyatumie ũthi sukulu. Ũmũnthĩ ndũtwĩa mũsyai waku ũtwaĩte sukulu, atesĩ ũkasomanga ata. Wendie ũmantha sponsor, nũkwĩie ũmanthe sponsor wa school fees. Tio ĩkũlyo. Na koivulanaa kĩsomo na mapenzi. Yes, ovulana. Ĩĩ, kĩsomo na mapenzi ivulanaa, sakua kĩmwe. Na asu wĩw'a mayasya meũkũtishia ma kĩveti, ti kũtishia. Mekĩte ũkũtavya ĩ. Ume mũsyĩ ũsu. Mekĩte ũkũtavya mũsyĩ ũũ waĩ ona mwene. Na ona atevo, ndwaĩle ĩthavo. Ĩĩ. Ala masyanĩw'ĩa mũũme wao mũtishi. Na no mũme ũtũmana. Ona no ũkũtũmana. Mũũme. Ĩĩ. Ndakwĩanisye. Kocha ĩ serious yu naku ũnachosi. Ũnachosie naku ũnachosie ta serious. Ndono ndinena nake amũkũlya ata ya mũũme aiata. Kĩtaũmbĩa ananjaribio nena mama yama. Mũũme no wo matũmia meaĩ. Nĩwĩsĩ nye kakĩtie ĩye mesya vaa kamwĩlĩtu ka. Mũimantha ũndũ keũi. Na nĩ no meko. Ii, wa kũvendi. Kambuni ĩsu yu. Wa India. Tĩsĩnda. Kũu, Mwende, ĩvinda yaku nĩ ĩthelu mũsyĩnĩ ũ. Ĩvinda yaku ya, nĩwĩsĩ wekalĩtw'e naku isoma. Lease nĩ nthelu. Ĩĩ, na ũndũ ũmwe nĩ kana mai ready wĩkale va. Onetha kĩveti ĩkyetiwa. Ona certificate. Nĩsĩ taĩle ambĩa mũndũ akwĩa kĩveti ĩkyetiwe mũle certificate andethie. Tetele yĩ. Maiwĩsaĩa by the way. Nĩnaenda mbali. Sorry, the mobile subscriber cannot be reached. Sorry. Yendete kuasa mũno esu. Ndete mbali sana. Yes, sir. Tũkwatwa ngeva ya malani tũtethya Mwende. Katĩtate ũngĩ ya mwiso. No, wathi college, enda college. Wathi college, thi college. Ndũkavulani. Aiye, kũivulana. Mũsyai ũla ũkũtwaie sukulu, onetha ekĩte ũkova. Onetha ate ng'ombe ĩla yĩ mũsyĩ ũsu, nde na mũtwe mũthũku. Nĩwĩsĩ nũtwaie mwana sukulu. Na nĩwĩsĩ waĩle ũsoma. Kaũthiĩ manthĩa mbesa. Kuma teyuma mĩsyĩ. Na kwongela vu imanthĩla. Tiuma, ĩmwe tiuma mĩsyĩ, no, just, mũndũ kĩtwa nya Lucy Mwake bado nĩ mbĩsĩ. Aendee na ũneena ayo. Tĩtethyo Mwende, ona kaĩ simũ itũ nĩwatũtilĩlaa.